Mukudya zanutu izi. President athu a Dr. Usi amene mwabwera pamalo ano kumene chigumula. Ya chairman ndake pano amene ali bwana Rajabu, amenenso tili nawo pompano, nawonso akukulandirani. Bwana tu, kuno ndi kwanu. Anthutu amene alapawa abwera kuti azamve fundo zanu. Bwana tu, anthuwa ali ndi njala. Kubwera pano kukulandirani nkuti kwayamba akuoneni, komanso pano pali mavenda ambiri amene inuyo tikamakumveserani pa marediyo komanso pa live mukupereka ndalama za ngongole m'misikamu. Komatu bwana, kuno ngati kwati kuno kuchikumula achama nalipo pano, ndalama za ngongole zimachikulauza nalandireko. Koma taona madera ena mchilipamu bwana mukuzungulira kugawa kanga chepe ngakhale chimanga, nkuyang'ana kuti kuchaku kuli njala, anzatu bwana asangalalako. Kotero ine ndakulandirani ndi manja awiri ngati ine group Chikumula, komanso ndi mafumu ena amene ndabwera nawo pano. Zinazo tiyasira chairman aina chapasika pano. Mavuto ena okuza pasika pano amakufotokozereni ndiwo. Komanso tikupemphani kuti musabwere musapange msonkhano weniweni kuti tisakuwuzeni mavuto athu ife anthu akuchikumula. Nthawi ino tipereke kwa chairman aina chakamalo pano kuti ayankhulenso nawo nkhawa zawo. Pepani kuti msonkhano ndoyimayima, panali poti ayankhule kwawo, ayankhule kwawo, komano pano sitikulolera kutero chifukwa bwanawa ali kuyenda ulendo wautali. Kotero achairman, nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Hayi, zikomo kwambiri a president kubwera kwanu pamalo ano pa Chigumula Market. Monga ife mavenda apo market pano, tikulandira manja awiri, komanso ichi tachiona ngati cha nzeru pobwera pa Chigumula Market kuti mutione, kuti ape tikuoneni. Timangomva kuti mayenda ndi m'misika nomachita misonkhano apo ndi apo, kungomva, koma takuona pakali pano. Waina ife tikuti mwina mwake mutigwire dzanja cholinga mpite mene akudukaduka, mwina mukatikutukirapo pakati ngongole azingape kutenga monga uno make tiodana kwambiri wanthu. Ayi, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, takuyamikirani, zikomo. Olemekezeka assistant president amene muli vice president wa dziko lino la Malawi, ine ndena pano zinanga ndi Luis amene ndimina chipani cha wadiyasaka libe milandu kachitabu. Mwana ndakumverani kuno bwino kusonkhano wanu kunambala bwana. Kuno njala yakula, anthu mukwaonawa akutupa kudya madeya. Bwana, ngati ne gavanala wachipani chanu kakoswesepeta site kwizo koswesi. Bwana, ndinene musabisala pano, anthu akamakunamisani bwana kuti tikuvoterani, akunena zona pachifukwa njala yakula, chipinjo tili nacho, fetereza tikulephera kukula. Bwana, ine ngati gavana, mwandiona mene gavanira, ndine gavana, ndikukwanira kukwata umphawi bwana. Bwana, pano tisabisale, anatinamisa ichandakatatu tikugona njala. Ndiye bwana mawangania, ine ndema pano sinalanga takuza ndine Louis Luka, gavanala wokudya sake milandu, komanso agulupu amtenje andituma kuti mukafike kwa Mtenje pa school ground akakuoneni, asakuoneni pa ballot paper. Mawawa bwana, ulemu kumpando zikomo. Nthawi ino tikupereka kwa vice president athu kuti atiyankhule. Bwana, kuyimirira apa, limve fundo zanu. Zikomo kwambiri. Alindeka imodzi mupire. Ipite kaeti. Makwezeka. Choyamba ndithokoze amfumu ndi akuluakulu nonse amene muli apa. Aliyense wa inu amene mwafika pano, ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera pano. Uku mwasonyeza chikondi pobwera pano. Nkhani imene ilipo yoti tilankhulane ndi imodzi. Munthu aliyense, aliyense ndi wofunika pamaso pa Mulungu. Aliyense ndi wofunika pamaso pa Mulungu, kaya iwe ndi wosauka, kaya ndi wolemera, kaya uli pa ntchito, kaya suli pa ntchito, uli ndi galimoto, ulibe, ndi wokwatira, sunakwatire, mamuna, mkazi, aliyense payekha payekha ndi wofunika pamaso pa Mulungu. Chifukwa chake chingakhale chitsiru chikamwalira, anthu anzeru amapita kumaliro wake. Aliyense ndiyofunika pamaso pa Mulungu. Kona pa dziko lapansi pano, choyambirira Choyambirira chimene tizichiganizira ndichonena kuti zochita zanga, zochita zathu zikukhala daliso kwa munthu wina kapena ayi. Tikamati boma, bomatu sikuopseza anthu. Boma sikuopseza anthu. Boma ndikuyang'anira anthu. Bomanso limayendetsedwa ndi anthu. Zinthu zikalakwika ndikunena kuti pepani, timaona ngati kuti zinthu ziyenda chonchi koma zalakwika, zayenda chonchi, pepani. Umenewo ndi umunthu. Koma kumachita makani zinthu zikusokonekera, umenewo si umunthu, chifukwa amalakwisa ndi munthu, amapepesa ndi munthu. Wosalakwa wangwiro ndiye Mulungu yekha wakumwamba. Ndikunena izi kunena kuti ine monga vice president wa dziko komanso Minister of State for Public Service Delivery, ndithu ndili mboma momo, zochitika zimomwemo. Tsopano zinthu ngati zikusokonekera, ine kunena kuti apa pakusokonekera, ndikufuna kuti pakonzedwe. Tsopano ndikati pakusokonekera, ukulankhula bwanji? Ine ndine mwana? Inu apapa muziwe kunena kuti aliyense, ineyo ndimanena nthawi zonse, ndibwerezanso pano, ndizapita ndekha m'manda, ndizaweruzidwa ndekha chifukwa zimene ndachita ndili pa dziko lapansi. Okay, ndiyeno tikamanena kuti shuga akudula, shuga iwadula fandanena ine tindangonena kuti olowone nkhumba ya matewe izidusa, iwe ndikuti nkhumba ya matewe iyo wayipasa matewe ndiwe. Ine ndingonena kuti ndili mboma momwemo, koma zinthu sizikuyenda bwino. Koma pamene tikuti boma sizikuyenda bwino, boma si chipanitu, boma si chipani. Boma ndi chipani ndi zosiyana. Galimoto iyiyi ndi ya chipani, magalimoto awo ndi ya boma. Galimoto iyi nditakupanga nawo china chilichonse chimene ndikufuna, ndi yanga, koma magalimoto awowo pali ndi malamulo ache. Pali kusiyana pakati pa chipani ndi chani kodi? Ndiye kusakaniza pakati pa boma ndi chipani ndi zimene zimapangisa dziko lino kulowa pansi. Mmapeza anthu a chipani amaona ngati iwo ndi boma. Iyayi, boma ndi china, chipani ndi china. Nonse amene muli apa, aliyense ali ndi kwawo. Pakhomo panupo ndiye moyo wanu. Pakhomo panupo ndiye chani kodi? Moyo wanu. Ngati kulibe ndiwo pano, sitingaziwe opanda ndiwo. Opanda ndiwo tikamuziwira kuti kunyumba kwanu. Ngati pali opanda blanketi, blanketi pano sitingaziwe, tikaziwira kuti kunyumba kwanu. Ngati sunagone usiku onsewu pano sitiziwa, koma kupita kunyumbako tikapeza kuti ungongwindima maza kungwindima, angongwindima, sanagone. Chisanzo, ine ndimayenda m'misika nkumagula bonongwe, nakholowa, ndikumagula chinangwa. Ndiye ena amaona ngati ndine chitsiru. Ah, akuyenda misika, wa drama, makuti makuti. Nkhani ndionena kuti munthu munimvese, amene amatenga masamba ndikupita kusika kukagulisa, timangomuona atafika kusika kuja akugulisa masamba. Ine amene ndakulira kumuzi ndimadziwa chimene chimachitika. Amasuka mamawa, kusiya tulo, ndikukachosa masamba aja, wasuka, ndikuwanyamula, ndikuyenda ulendo wautali, ndikukafika paja akagulisa zonse masamba onse. Akati wapeza mwina 3000, 3000 imene ichayo, 3000 imene ija kuti akagulire zofuna zache zimakwana? Ndiye ine ndikuti tiyeni tiyesese. Timuthandize munthu uyuyu poona kuti ndi munthu. Ambiri amene akupanga matama ndikumati asiya ukulankhula zimene zozo, ukutiputa ifeyo, saziwa chifukwa chachenachi. Iwo mwina anabadwa kolemera, amangotuma anthu, "Pita mkandigulire ma vegetable." Chimaona iwo ndi masamba ali mbale ndikumadya. Nkhope ya amene amagulisayo sayiziwa. Nkhope ya amene akugulisayo sayiziwa. Mbatata, "Ah, I want potato, I want potato, I want potato." Anyamuka wantchito akagula potato. Amene amagulisa potatoyo, mbatatayo, akumuziwa? Samuziwa. Chiwona iye ndi potato. Ndiye akamakweza mitengo kapena tu akamalira, olirayo nkhope yake sayiziwa. Chiziwa iye ndi mbatata. Walimayo nkhope yake, wakalima kuti, mavuto anji, sanani kodi saziwa. Ine ndakulira kumuzi, ndakulira kumuzi. Usiku timasewera usiku, chimanga changa chokoma chokoma. Kupanga zobisalirano na mbuyo mbuyo, wapita umu ndikakaka odukachira hevi. Ndakulira kumuzi. Inu nonse muli apa, ine ndine m'bale wanu, ine ndine wanu, chifukwa kumene muliko ndachokera kuti komweko. Ndiye lero ndikamanena kuti zinthu sizili bwino, zinthu zikudula, ndikuyerekeza moyo umene ndili ineyo. Ndikanakhala kuti sindinachokere ndinachokerako, mwina sibwezi ndikusamala, chifukwa moyo uli ndine pakali pano ndi vice president. Chiseko cha galimoto kuti ndipite ndikachisekule apa ndilesa kutisekulira awawa asilikali kutisekulira. Tsopano ine galero ndazolowera. Tikati pakali pano ndiye zandiyendera. Ndali ndi chingerengere, ndikandodo kanga kachituma chingerengere prrrr, ulendo ukagula soda ndikubwerera. Lero oyendesa chingerengere ukagula soda akusekulidwa galimoto, vice president. Ndiye ndimazifunsa kuti Mulungu analoleranji kuti mwana wa anthu osaziwa kulemba, mwana woyendesa chingerengere, mwana opanda zina, wamukweza ndikufika kukhala vice president? Akufuna kuti zingotafuna, afuna zingotafuna. Ndiye ndikamanena kuti izi zikulakwika, iyo kumati kulankhula bwanji? Ndikulankhula chifukwa chonena kuti ndikuchokera kosauka, ndikuziwako. Inu ndikulemera kwanuko, khalani phe. Nkhani pakali pano kupita kuti ukagule sopo, anthu ena akumabwerera. Zulo akagula sopo mtengo, mawa akupita, bwana akwera, bwana awakwera. Shuga, ndimanena kuti kale nthawi ya Kamuzu makampani anali ochepa, imodzi kapena makampani awiri, koma shuga anali otchipa okwana dziko lonse. Lero tili makampani angati? Atatu. Shuga akusowa, shuga akudula. Ndiye ukatero sikuti ukulakwa. Nthawi yanga ndikugwira mchipatala, akabwera patient, toyambirira chimene wena kuchita ngati dokotala, usayerekeze kuphonya zimene a patient akukuuza. Ukangoyerekeza kuphonya, uphonyana ndi mawu amene akanakuthandiza iweyo kuzuwa matenda. Ndiye ukangophonya kuzuwa matendawo, umpasa mankhwala olakwika. Ine kona ndimayenda m'midzi kucheza ndi anthu, ndimve akuti chani. Kodi kale langa lija losauka lija ndi kale lero losauka la lero zikufanana? La lero ndilopweteka kuposa kale. Kale ifeyo tikusosauka timayenda, umamva pena pake, "Boy, kota umwe thobwa." Umakota kumwa thobwa, ukupasa mbatata iyo mbangu, ulendo. Koma lero anganoti, "Kota umwe thobwa." Thobwa lililonse lero, thobwa lililonse lokulisa, timakula kale nthochi zitatu watambala. Koma ndi masiku akale. Ndiye ndikunena kuti pamene ndikunena kuti abale anzanga, mbomamu zinthu sizikuyenda bwino, tiyeni tikonze, sindinatchule dzina la munthu, sindinatchule kuti ndi chipani. Tsopano wina wache akamasusuka ndikumanda zambiri mati, "Ei, abale, wachokera kwani iyeyi? Sikugwirizana nkhani zakezi." Komanso asayiwale, ine ndine vice president, ndili ndi udindo kuti Malawi muno, Nsanje Tukaronga, anthu adye bwino, anthu asangalale molingana ndi mmene Mulungu atipasira. Tsopano ngati ndili vice president, ndiye wina nduna izindiuza kuti ukulankhula bwanji iweyo? Ndiye ndimanena kuti iyayi, ine moyo wokangana sindimafuna, ine moyo wokangana sindimafuna. Ndinene chimodzi, dziko lonse la Malawi limve: ine zimene ndimadandaula, ndikudandaula zinthu zimene zikukhuza Amalawi. Mmene ine ndikuzunzikira sindimadandaula, ndimanena kuti palibe kanthu, ndizafa kamodzi. Chimodzi chimene nditango ndinapereka mapepala, ndiyamba kunena kuti, ndipo izi zimene ndikunena inezi sindikudziwa kuti anthu akupenga nazo bwanji, chifukwa a President Achakwera amene ananena kuti sindikusangalala, mboma muli anthu ena ake akutipingapinga, akusokoneza ntchito zanga. Munamva akulankhula kuti mboma muli anthu amene akati ntchito gwirani iyiyi, anthu amayisokoneza. Analankhula okha, akhala kulankhula okha. Inenso ndanena mawu omwewo kuti mbomamu muli anthu akusokoneza, mbomamu muli anthu akuba. Kungonena choncho, ukulankhula bwanji? Tsopano ukatenga mwala usiku, nthawi zina ife timasamalika tili ana, ungotenga mwala usiku, wapita panja, ungoutenga, wamugenda chani? Tsono amene walirayo wamutani kodi? Wamugenda. Ine ndingoponya mawu, ndimuka kei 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 kei. Ine ndatchula dzina la munthu? Ine ndangoponya mundima kuona kuti uku kukangati kuti zina zache ukuku, ndingoponya, ungoponya mnama kei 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 kei. Ineyo ntchito yanga sikunjoya magalimoto awa, izizi, izi siku lina ndizazisiya izi zonsezi, izi tizazisiya. Kunali anthu kale anakwera izizi, anazisiya. Komanso ndifuna ndinene pano, sindimakonda kukamba za ine mwini, asama ndinene kuti ah, ali ndi chani, ali ndi chani. Ine tinali bwana wa mabwana ku ADRA, ndimakwera ndege ngati kabaza. Mmene ndimachoka ku ADRA kukayamba ndale, sindimapitira kulemera ayi. Ine ndimagwira ntchito ku ADRA, ndakhala ndikuchita kugwira ntchito ndi azungu, ndalangiza mayiko 140, ndipo 2005 ndine munthu woyamba osakhala president, 2005 kuyitanidwa ndi Denmark kuti iwe kalankhule mu European Union Parliament. Ndi mapresident angati mu Africa anakalankhula ku European Parliament? Ine ndinakalankhulako. Koma amati ukalemera usamapite panja kumakuwa, chifukwa siwonse odani olemera. Ndiye za ine ndimangoti ndinali wosauka, Ambuye Mulungu mandipasa izi, zikomo, ndikhale dalitso kwa azinzanga. Ndiye ndikunena kuti osafulumira kulankhula zambiri, tiyeni tingokonza zotani kodi? Zolakwikazo. Ndipo ine ndikanena kuti pali akuba, pali akuba, nkhani yake osandibwezera kuti iye kulankhula bwanji. Umakafunsatu wokubayo ndi ndani, osandifunsa bwanji? Pali andifunsa kuti wokubayo ndi utiyo? Iyo ndio okuba, okuba akazongoti ukulankhula bwanji, ukulankhula bwanji? Kuti usandifunsa kuti wokubayo ndiye utiyo. Malawi muno anthu ena amanyamuka kwawo kupita kumene saziwa iwo, ndikubwerera kutaya nthawi, alibe chochita. Anyamata angokhala osalembedwa ntchito. This is dangerous. Ndikangani izizi ndizoopsa izi, izizi ndizoopsa. Kampani kuchita ameneyo. Can you please take care of that person? Nkhani ndionera kuti ndikudziwa kuti mukudana nazo, koma katichete tiyapase ulemu ndi akuluakulu nawo zweti. Chikakale munthu atalakwisa zinthu, tiyapase ulemu. Etwe nkhani ndionera kuti Pano pa Malawi, zikoli ndi labwino, zikoli ndi lathu. Tisachite zinthu zowononga. Tikumvananje? Tisachite zinthu zowononga. Kuchipatala, azimayi akapita kuchipatala amafuna akapatsidwe chithandizo, ana apite ku sukulu. Fetereza, tikati fetereza sikuti chimanga panzere, fetereza panzere, chilichonse panzere. Tikunena kuti aliyense agwire ntchito malingana ndi mmene anadziwira. Ineyo sindikuopa chifukwa ndikuyima pa chilungamo. Zangondidabwisa kunena kuti ngati simukuziwa, ngati nakuti sindimadandaula za ineyo, anthu ambiri simukuziwa, ndimangolirira mkati kuyang'ana za anthu osati za ine. Chimene akundichita ngati simukuziwa, ayamba kundizunza koopsa. Ngati simukuziwa, magalimoto amene ndimayenderawa, pasogolo pamakhala galimoto imene imapita patali kukaona kuti kodi kuli bwino kapena kuli bwanji. Monga vice president mmakhala asilikali mmene muja, ayilanda yonseija, ayilanda. Mmene ayilandamo akukapereka kwa munthu amene si vice president. Zimenezo singanene, ndikunena apapa chifukwa anthu ndikumakamba zimene zikundikhuza, zimene zikukhuza inuyo. Za ineyo ndimati, Ambuye, ine ndimayenda chingerengere, ndimayendesa chingerengere kumathamanga nacho. Lero magalimoto onsewa alanda imodzi, ndinazo ntchito? Ndinazo ntchito? Ona tatenga onsewa ziyenda muhilibala, ndinazo ntchito? Ah, ah. Khalani chete ndiye mumve zimene akuchita, chifukwa ineyo zachibwera sindimafuna. Iyayi, ine zachibwera sindimafuna. Moyo wa munthu, moyo wa munthu ukapita watani kodi? Anthu akusauka. Ine ndikufuna kuti anthu akuba azimangidwa, anthu osagwira ntchito achosedwe, anthu amene ali m'mayiko akunja ali kunoko akumatibera athamangitsidwe azipita kwawo. Zinthu zambiri zikuvutika, mafuta, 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 nkhani siyina kuba. Munthu, tiye tikaguleni mafuta, mwini wake wogula mafuta ndi uyu, koma mupeza ena ndi ena apita kutiso komweko. Ndiye ukanena kuti abale, kuchipinda ndimalowa ndekha, ndiye mpeza akubwera kwa atatu, sudabwa? Udakuwafusa akazanga, akazanga awa ndi ndani? Sufusa. Ndiye nkhani ndiona kuti pakali pano ayambaponso awa asilikali amakhala ndi mfuti. Mfuti izi ndi zachitetezo. Zimene zikuchitika, asilikali tabweresani mfuti zanu zokayi kunoko, alande mfuti. Tsono akalanda mfuti asilikali, asilikaliso akalanda mfuti afuna nditani? Afuna nditani? Ndiye akumanena kuti timbane, akunena kuti hey, amene iyi timpweteke, amene iyi kulilongwe asabwere. Ndati nditakuyenda kuchokera pano pasi ukafika kulilongwe konko. Ine ndingaope kufa? Ndingaope kufa? Ndikafa ndizimva kupweteka? Ukafa umva kupweteka? Mu Baibulo muli mawu, muzachita chibwana kufikira lita chibwana inu. Muliso mawu, kwayikika kwa munthu kufa kamozi, kenako chani? Chiweruzo. Ziko lino, ziko lino, ziko lino tikafuna kukonza osamaopsezana. Iyayi, osamaopsezana. Olo akandipha andidya, anditafuna. Ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomweko zamupweteka kuti ayi, mufuna mumuphe Michael Usi wala pachani mene akukambereramo. Iye wangolankhula anzakewo ndikuponya ka audio, mukhala woyamba kuimvera asatayike anthu amvere. Chete, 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 chete. Ndakabwira, musalole zimenezo. Mwauzenso aphakamisawo nkhani imene asayilole, asalole nkhani zimenezo. Anyamata onse muuzane nkhani imene itu. Ine pa forum paja ndinayamba kuimva kandi 4 days sopano. E, Manganya asowe. Manganya must be disciplined. Manganya asokoneza ulula zisisi, agwesa chipani. Chipani chake chitatagwesecho. Lekezani pompo, lekezani pompo. Msalole. Lekezani pompo. Timbane, timbane, timbane. Kaingani ndime nani nani. Ndime nani chifukwa. Odya zache. Odya zache. Ine ndinali chigawo cha pakati. Ndinapita ku Kasungu, kunabwera munthu wochuluka koopsa, kunabwera anthu ambiri ku Kasungu. Ndikuwuzeni izi, anzanu a chigawo cha pakati achewa, mavuto amene mukuona inu iwo sakuona mavuto ati. Ndiye mukakhala mukaona achewa, musamaone ngati ndi anthu amene akudyerera anthu am'mizi kuposa inu. Mavuto awo chimodzimodzi ndi ndani kodi? Chimene ndikunena nachi, pa dziko la Malawi, dziko la Mulungu, tiliyendese ndi zinthu ziwiri: chikondi ndi chilungamo. Chikondi ndi chilungamo. Pakali pano ndikukuwuzani zimene akuchitazo. Galimoto yapasogolo kuichosa ya asilikali, akuti asilikali wa basa yamba bwese futi, bwese futi, bwese futi. Iya, iyi video audio ndi iyoyo amene yasowe. Ndiye ine ndikuti hii ineyo ndimakhulupirira kuti timembe kuti ine ndine mwana, mwana wa atate, atate ali mama, ine ndine mwana, mwana wa atate, atate ali mama, mwana wao ndine. Osamadandaula ndi kufa. Iwowo ngati kuti amene asowe, amene aphedwe, akulankhula ndi munthu amene ine imfa sindimayiopa. Mwina zimopyeza amene amaopa kufa. Ine mayi anga anamwalira, ndimayakonda. Bambo anga anamwalira. Wina ndabadwa limodzi, twin brother wanga anamwalira. Ndiye ine ndi chani? Oh, ine ndi chani? Ndi chani? Mulungu andionesa zambiri olo ntamwalira, koma ineyo sine munthu amene ndingakhale phee osalankhula zizikulakwika, iyayi. Ndiponso nnena, sindinachuletu munthu, sindinachulenso chipani, komanso mawu omwewo a president akhala kunena, muno muli anthu akuba, muno muli anthu ondiderera. Ndangonena zomwezo. Waneneranji? Waneneranji? Ndiye ndikuwuzeni mosakubisirani. Pa 16 September mukangondiwinisa ineyo, muzalowe nyumba, muzangoti koto amawo, chifukwa 1 mbavazo ndizamanga. Amene asagwira kuchipatala, akamapita kuchipatala ina kapena maofisi aboma, mufika kudikirira, kumuona kwe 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 akubwera mateni koloko, angosekula kumwa tiyi kumapita. Pomwe anyamata ophunzira akusowa ntchito, uzisunga amenewo? Chipani, ena akumakakamira kuti a ineyo chipani changa ndi ichichi, chipani changa ndi ichichi, sindingachichoke. Ndiye muzizifunsafunso: kodi chipani changacho nyumba mwanumo chinayamba chalowa ndikudyesani? Chipani chanucho, mukamati chipani changa sindingachoke, kumakhala tikufera fungo kulemeresa ena, ena akudya bwino, njala yatikakantha masiku amene wawa. Chipani chinabwera ndi matumba achimanga? Koma mukafasa basi, ine chipani changa. Mukavote chifukwa cha chikumbumtima kuti ndikufuna chaka chino zinthu zitani kodi? Zisinthe. Ena ndina makamba amakhala ndi amunawo agalimoto, amunanga ndi galimoto, galimoto sakweramo, kumangoti galimoto yamunanga iyo, galimoto yamunanga iyo, bye bye, bye bye, bye bye. Iyo sanani kodi osakweramo? Mukavote chifukwa cha chikumbumtima chanu. Mulungu akukuwuzani chani? Nthawi inoyi sikuvotera T-shirt, sikuvotera nsalu, sikuvotera ndalama ine mukulandira. Kodi ndalama zikubwera pakati pano magawiridwazi zinali kuti nthawi yonseyi? Zinali kuti nthawi yonseyi? Kodi banja likamatha mmapanga chikhosweso? Banja likutha temati akhoso, bwerani tipange chikhoswe, tukusani vanduyo timuone taya yotisa banja. Pomaliza, musakhumudwe za ine, musakhumudwe za ine. Anati Mulungu alola andipha, osadandaula. Koma chilungamo chonena kuti izizi zimene amene akulankhulawo kususana zimene zozo, adziwe kunena kuti angolakwa. Ine mene ndimayamba kulankhula zimenezi, m'maso mwangamu ndikuona anthu okulisa masamba, ndikuona anthu oti ali pazuwa, ali ndi malungo, akulepera kuti kupita kuchipatala. Ndikuona anthu asamba mamawa kuthamanga kukavota, koma phindu lake zaka 5 wosaliona. Pomwe ifeyo tibwera panopo pamagalimoto, mwaona mavoti anga, mwaona mavoti anga. Aliyense pano wadya za kunyumba kwake, aliyense wadya zache. Nonse mwadya zanu, mulibe mulandu. Aliyense wadya zache, alibe chani kodi? Kubwera pano ndi ulemu, kubwera pano kuimayima akuluakulu ayima ukokowo ndi ulemu. Sikuti ndapasani kanthu iyayi. Mwadya zanu, mulibe chani kodi? Mulandu. Mutakunyamuka ndi kulankhula kuti atatopa tapita, ndikupasani mulandu? Mwadya zandani? Zanu, mmadya zanu. Mulungu wodalisa akudaliseni. Tiyeni tichite chilungamo. Ziko li musakavote ife cha chipani, kavoteni kuti zinthu tisinthe. Mukavote zinthu zisinthe. Muyang'ane mbuyomu, tachokera kuti, tavutika bwanji. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri maviewers, panopo ndi pamene Anti mwasangalala kwambiri kuwaona Michael Usi. Anthu amangotitusa osatitani osatisimira kawawa kathokoza kayamikira koma Mulungu ateteze zikomo aende wibo. Zimene tamalizira pano, zikomo kwambiri.